Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anagpailinged itinagan a Paul, nga iti agdama kat adda ijay San Francisco, California. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Gaspar kan Bautista family from Mercedes Bautista ti Singapore. Ayon-ayon kan Ubilas family from Shamie Rose ayon-ayon ti Andorra, Europe. Rubilin Jane dito'y Hong Kong, kan kablaaw para iti Madriaga kan Kabawatan family ti San Manuel Isabela from Jonah, Madriaga. Kabsat ko ani Pasyandora 35 ti Hong Kong from Liwa, Umaging. Velasquez family from Imelda Velasquez. Shout out kada Judith Ramos, Leonora Bautista, Abigail Castelo kan Jasmine Rivera. Marco Selec kan Mangultong family ti Cervantes Ilocos Sur kan Bauco Mountain Province from Joy ti Palawan. Get well soon kani ading ko Henry Tolosa from Lin Tolosa ti Hong Kong. Kakabagyak di Taparudon Sur Apari Cagayan from MJ Antolin. Family CJ Hey Tens Bake Shop ti Alakapan from Jonel Takal. Valiente family the Jolo Lateng, Brian, Django, Ganda Candora from Owel Valiente. Manang ko ni Sharon Layugan from Thea Pedronan. Kapitan Rex Valiente from Roque, Galisa. Makablaawan pa nila kay ko Gerald Tunak dita BDO Main Branch Lawag City.
Makablaawan pa iti agbayani kan Tunak family ti Palas Vintar, Ilocos Norte, from Ruby Chanang ti Aquamarine, Hong Kong, Kowloon. Pamilyak di Tapantabangan, Nueva Ecija, lakay ko ni Richard Talak, Stephen, Paul, ni Kylie, Shane, Kurt Talak, kan ti Binlingan, Bagheng, kan De La Cruz family, from Ivy Joy Talak, ti Saudi Arabia. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Paul. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas na. Sapay la kumata si kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. Taaklo nakman wenno saan, nagbali na napaset ti biyag ko dayto a programa. Idi ka bambanwagak bayat ti kaadak paylaeng dita Pilipinas, may isa dayto a programa a pag-aayat ko adengdenggan. Ngam idi nakagteng akon diti balasiw taaw, jakon nakadengeg pay. Iso na palaos ti ragsak ko, idi nasarakak ti YouTube channel yo. Paulat ako man ti yawag mo kanyak Manang Emmy. Tubuak ti Cagayan, ngam kas itinakonakon, adaak ita dito'y San Francisco, California, tanapagasatan akmet nga agabroad. Dito'y matan ang nakaasawa ak itipadamat lang nga Ilocana, ken addan maysa nga anak mi. Impatulod ko dahi ti pakasaritaak, tamamati ak, apakaagsawan daytoy itinapatag nga adal. Iso asapay la kumamanang, tamapagasatan met ama ikan biyag, itinalatak a programa yo. Kanayan latan akastapol, awan oras mo, awan panahon mo, trabaho latan ti ininto na ram. Saan ka da kasta kamatlaang dyan ha? Kan may isa, apay ngamin nga ipatudon mo kanyak tibanag kasi katirumbang nga agibaklay. Ngam saan mata mabalin asyak latan ti kanayon nga agpabusoy. Masapol apatas tapol. Ngam si Katina, silaw ti pagtaengan na mako na. Si katirumbang nga kanayon nga aday ti sibay ta anak ta, tasyak ti manggad kas adigi ti pagtaengan. Awanta ije Pilipinas, Paul. At data dito'y California. Kan maysa, dakdakkel nga amang ti matmat gadak ngam sika. Oh, diri mo matlaang. Si kamatlaang ang tinagtaudan na. Ha? Iso kayat mo asyak ta agadyas, tabas-basit ti matmat gadak. Kayat mo si katagtrabaho, tadakkel ti sweldom. Katday tamat ngamin ti agdadata kinapudno. No saan kumaan nagarbo unay ti panagbiag mo, umdas kumatimatmat gadak para kada tayo. Kastamot na mapatuludan ta dagiti napanawan ta ije Pilipinas. Ngam na palalumot ngamin ti kinagarbom nga agbibiyag. Iso tagikurangom ti matmat gadak. Sa ita, kaya't masyak tagibalay? Pwes, sa anak nga umanugot dyan na. Saan mabalin? Apaya kanayon damatengag subang dyan. Dinak namin maawatan, Paul. Kanayon latan ati pride mo kan ti trabahom ti ininto naram. Ngam dyan ar-aramidak ti amin para iti pamilyata. Para kan aliya nga anak ta. Kastamot lang ter aramidak. Ngam, saan tangag katunusan? Panagkunak, saan tan anaragsak iti tunggal maysa? Oh, katanya nga ro ti pampanunutem. Kasayaatan siguro no agsina talaangan. Anya? Saan tan nga agkatunusan, Paul? Saan ta ka din na maornos da ito asusik ta? Oray para man lang ita anak ta na Aliyah. Paul, di na ka di maawatan? Saan laangan ang maipapan ka ni Aliyah nga anak ta daytoy? Maipapanan daytoy kada taadwa. Iti relasyon ta. Saan tan anaragsak iti tunggal maysa kun akmet? Iso akasayaatanen no agsinatan.
Kasta kadilatan dyan, ha? Basta sumuko kalatan. Sa anak basta sumuksuko, Paul. Ngam ti pagimbagan kan ti panaguli magtanga agpadpada ti pampanunutak. Kasano nga rodan na Aliyah? Anya ti ibagatakan ko, ana? Makaamuditan. Pudno na sakit daytoy. Ngam panagkunak, daytoy ti umno. Sige. No kasta ti desisyon mo. Ngam kanayon ko matandaanam. Ipatpatag kayo ka ni Aliyah nga anak ta. Amom nga inayat kamat, Paul. Ngam talaga asantan nga agkatunusan. Iso panagkunak, daytoy ti kasayaatan ang maaramid ita. Para iti pagimbagan tayo atalo kada Aliyah. Nanang, sungbatam ko matiawag ko. Masapul ko ti kasarsarita. Hello, Paul. Anak. Nanang, agyaman akta sinong batam ti awag ko. Pasensya ka no nakasingaak. Amok adis oras hindi ta Pilipinas. Pasensya ka lakuman. Awan anyaman na anak ko. Nakaawag ka man. Apa yan? Ingkad ng mintang sina ka ni Jana, nanang. Anya? Ngam apay? Anya tinapasamak anak ko? Saan kami ngaminan nga agkatunusan? Kanayon kami nga agapa. Kat, kastalaptaan. Sigurado ka ka din iti kastaan na pagnumuan nyo nga agasawa. Nariga at agsina nga agasawa anak ko. Nangruna para ka ni Aliyah nga anak yo. Amok day tananang. Ngam kasapulan ngaminan na talaga. Para iti pagimbagan mi atalo. Kat, Ag-divorce kami nanang. Sana bali taligal mo't day ta dito US. oo na yan. Ang anya nga ron ngay. Masapul nga agbalin ka na tibkar anak ko. Para ka ni Aliyah. Wan nanang. Talagang aramidag ti amin para ita anak ko. Lagi pa nga da kami laang dito, anak ko. Nakasuporta kami kan ka. Agyaman ak nanang. Ulitag tagkid daw iti dispensary ti panang singak kada kayo ita. Masapul ko ngamin unay ti kasarsarita. Mamati aka kabailam day tapol. Kas na kunakon. Agbalin ka kumaan na tibker. Para kan ni Aliyah. Aramidag day tananang. Katagyaman ak iti balakad yo. Mami, ayan ni Daddy. Agkwa anak. Pimanaw ni Dadim. Adang amin napatag nga asikaswan na. Gaano nga agsubli ni Daddy? Diyak ka mo anak. Ang agsubli ni Dadim. Miss ko ni Daddy, Mami. Kailiw na kamutan ni Dadim anak. Kasta ti kanayon nga ibagana. Apay nga minapin manaw. Kwa ngamin anak. No daduma, masapul nga umadayo ti may sa tao. Tapno makaina na. Para iti pagsayaatan tayo amin. Jack, maawatan, Mami. Ha? Kaya't ko ang makita ni Daddy. Kwa anak, saan pa nga ita? Ngam di kagdanag, tagkita kayong tumatlaan ka ni Dadim. Maurnos tumatlaan ti amin. Agpay so, Mami? Wen, anak. Agbalin tayon tumanen anaragsak. Ikarik day ta. Love ko ni Daddy, Mami. Ipatpatag na kamot ni Dadim anak ko. Kanayon at tandaan am day tawan? Wan, Mami.
Agpada kami kan ni Dadim amang ipatpatagunay kan ka. Tandaanam dayta, Aliyah. Jana, Paul, apay nga da ka? di na ka di pastor kan. Paul, pangaasim. Anya ti aramidom dito eh. Kailiw ko ta anak ta. Kailiw ko na Aliyah. Mabalin ka di, Paul. Agad adjust pay laang ni Aliyah iti kaawan mo. Di mo kumama tiriribukan ti anak ta. Jana, sa anak amang ririribok. Kaya't ko lang nga sarungkaran ta anak ta. Kaya't ko ang makadan na. At dayta ka manan, Paul. Ipaturay mo manan no anya ti kayat mo. Matiktikaw pay laang ni Aliyah nga anak ta iti mapaspasamak. Iti kaawan mo dito'y balay. Nakarkaro ang matikaw ni Aliyah no makita na kaita nga adda ka dito'y. Nga madakarbang nga kita anak ta. Siyak ti ama na. Diyak matimbagakan ka nga awan karbang mo iti anak ta. Ipagpakaasik laang asaan ka kumapay nga agpakpakita kan kwa na ita. Taadda pay la iti proseso nga awawatan na dagiti mapaspasamak. Diyak kaya't amariribukan ti isip ni Aliyah. Iso asapay la kumata maawatan na, Paul. Nagkalaysa kami kani Jana dito'y San Francisco manang Emmy. Naragsak ti binukal mi a pamilya, ngem idi nagangay, kayat ti asawak nga agsardeng akon nga agtrabaho, taag tagibalayak laangan, ken asikaswek ni Aliyah nga anak mi, ket isulakanon ti mangged para kada kami. Lalaki akmanang, ket kadawyan itikas kanyak nga adigi ti pagtaengan, nasair ti riknak, iso nga inrupir ko ti karbengak, asyak ti rumbeng amangged para iti pamilyami, tasyaket nga rod ti lalaki. Nupay kasta, saan nga imanugot ni Jana, kat nakarkaron adim makkel ti saan mi apagkinnaawatan. Agingga iti nagdesisyon kami nga agsinalaangan. Naimbaglaangan tadamot bukod ko nga urnong, nga iso ti inaramat ko, tapno makasarakak iti bukod ko apag naedan. Napagnumwan mi ni Jana, amabalin ko nga alaen iti danak ti anak mi, no addan bukod ko apag naedan. Iso na palalo ti siddaaw ko, idi si marungkarak iti sigod apag taengan mi, ngem saan akayat ni Jana a makasaritak ti anak ko. Kas iti sigod, ti inak ti inawagak, tapno adda pang yabkasak, iti marikriknak. Nanang, saan nga umanugot ni Jana ang makadanak ti anak ko? Diyak pa mo nanang. Ngam kaya't kumot ang makita kan makadan na ti anak ko. Anak, ang mga numasapol nga agpatulong kan iti abogado. Saan mo tamabali na baybay amlatan ti karbang am iti anak mo? Talaga may sa dayta kadag iti option ko ita nanang. Planok nga aramidan dayta. Tapno mairupir ko ti karbangak para ita anak ko. Kabailam dayta, Paul. Laglagi pa makanayon nga adda kami laang dito'y nakasuportakan ka. Agyaman ak nanang. No adda kayo lang kumaditi pagilyan tayo.
Nalakal ako maasaranayan da ka anak. Ngamanyan, tanda kamot ngamin iti adayo. Nanang, Awan ti sabali ang maaramidak. No saan ati mangandingay ken ka, babaan iti telepono. maawatan kayo nanang. Kat di kay agdanag. Umdasan kanyak nga adda kayo akanayon anak kasagana adumngag itarungain ko. Good afternoon, attorney. I need your help. Good afternoon, Paul. How can I assist you? I'm having trouble with my ex-wife, Jana. She's not letting me see our daughter, Aliyah. I understand. Have you both agreed on a custody arrangement during the divorce? Yes, we agreed to shared custody. But now, she's not allowing me to take Aliyah. Do you have documentation of disagreement? Yes, we both have the divorce papers and the custody agreement. Okay, that's good. We can use that as a basis for your case. Have you tried talking to her about this? Yes, but she's being stubborn. She says Aliyah isn't ready to spend time with me. I see. In situation like this, it's important to establish that both parents have equal rights to their child, unless there's a legitimate reason not to. I understand, attorney. What should I do next? I suggest we file a petition to enforce custody agreement. This way, we can legally compel her to follow the agreement. Will that take a long time? Well, it depends. But it's crucial to start the process as soon as possible. The court will prioritize the best interest of the child. Okay, I'll do whatever it takes. I just want to see my daughter. I understand, Paul. We'll do our best to resolve this as quickly and fairly as possible. Thank you, attorney. I appreciate your help. You're welcome, Paul. Let's get started on this right away. Yes, let's do it. Thank you again. Nanang, adan nakasaritak nga abogado. Masapol nga ag-file kami iti petisyon tapno matungpal ti custody agreement. Husto tinaramid mo anak ko. Masapol ang mairupir mo ti karbangam. Talagang aramidag ti amin tapno may kanak matitipanawan na makadinak ti anak ko, nanang. Di ka mapukawan iti damdama, Paul. Agyaman na kiti kanayon na panang patpatib karyo iti pakinakam ko, nanang. Awan anyaman na anak ko. Kabaalam na ita. Lumaban ka para ka ni Aliyah. Wan, nanang. Talagang aramidag ti amin para iti anak ko. Ngamnay, aganad kamot akanayon dita, ah? Saan tayo ngamin nga ammo no anyamot ti pangpanggapon ni Jana? Kano apay anagturad, anakisidakan ka. Agyaman ak, nanang. Kanayon alaglagi pagtibilin nyo. Good afternoon, Jana. I'm here to discuss the custody agreement for Aliyah. Good afternoon. I'm sorry, but I'm not interested in discussing this right now. I understand this is difficult, but it's important to follow the agreement you both made during the divorce. Aliyah isn't ready to spend time with Paul. Stability is important, but so is having a relationship with both parents. The court will prioritize what's best for Aliyah. I know what's best for my daughter. She's better off with me.
I respect your perspective. But Paul has equal rights to see his daughter. Ignoring the agreement could lead to legal consequences. Are you threatening me? Oh no, not at all. I'm simply informing you of the potential outcomes. It's in everyone's best interest to follow the agreed upon terms. I don't care about your legal terms. I care about my daughter. And so does Paul. That's why he's taking these steps. It would be better for everyone to resolve this amicably. I won't be bullied into doing something that isn't right for Aliyah. I'm not trying to bully you. I'm here to find a solution that works for both of you. There's no solution. Paul should stay away. Well, I'll have to inform Paul of your decision. He may decide to take legal action. Let him. I'm prepared to fight for my daughter. I hope it doesn't come to that. Thank you for your time, Jana. Nakisarita ti nagpatulungak nga abogado ni Jana, impatangken ti sigud nga asawa, adi nakayat nga umasidegak iti anak mi. Di nakayat atong palen ti napagnumwan mi, idi ingkeddeng mi ti nagdivorce. Nakarkaro manen a nagsakit tinakam kumanang. Gaputaim manugotak iti kayat nga agsina kamin, para iti pagimbagan mi amin. Ngam di namat nga rod kayat atong palen tinapagsaritaan mi, idi nag-divorce kami. Ngam desidido akon manang Emmy. Intulok kon ti kayat ti asawak nga agsina kami, gapo iti napagnumuan mi nga agbalin apatas ti karbengan mi, iti kustudya ti kakaisuna nga anak mi. Ngam gapo tasan akayat ni Jana ti agtungpal iti napagnumuan mi, adda nga rod insingasing ti abogado. Attorney, what should we do now? Well, I recommend filing a petition to enforce the agreement. If she continues to refuse, we can pursue full custody. How likely is it that I'll get full custody? It depends on the evidence we present. The court will consider what's Aliyah's best interest. I just want to see my daughter. This is so hard. I understand, Paul. We'll do everything we can to ensure you get fair visitation rights or even custody if it comes to that. Okay, let's do it. I can't let Jana keep Aliyah away from me. We'll need to gather all relevant documentation and evidence. The more prepared we are, the better our chances. I'll get everything you need. I won't give up on Aliyah. That's the spirit. Stay strong, and we'll get through this. Thank you, attorney. I really appreciate your help. You're welcome, Paul. Let's move forward for the petition. Yes, let's do it. For Aliyah. For Aliyah. I'll start the paperwork right away. Thank you again. I'm grateful for your help. Anytime, Paul. We're in this together. Nimot Jana tag with video call. Jana, nakaawag ka mat. Narigat ka di ang maawatan ti bagbagakan ka, Paul. Saan pa'y ang nakasagana ni Aliyah?
Nay, anya ka di manan day ta sa sawam, Jana. Talaga nga intuloy mo tinang abogado para laang itisang kabasit asaan ta pa nagkinaawatan. Jana, saan asinsinan ti issue may papanita anak ta? Di mo kaya tagtong palit itulagan. Pues, ilaban ko nga ron ti karbangak. Nagrigat mo tanti makisarita kan ka, Paul. Apay nga ramidam a komplikado ti amin. Anya? Siyak pa yan ita ti sideram? Sikat ti mga aramid a komplikado iti amin. Siyak, ilablaban ko lang ti karbangak kas ama ti anak ta. Saan mo't ngamin akas di kalakana, Paul? Apay ngamin adinak maawatan. Pampanunutak laang ti pagsayaatan ni Aliyah. Iti kasta pa nagsasaom. Nalawag ang maawatak a dinaklat ta kaya't apaasit gan iti anak ta. Paul, Awan nga rodon ti maaramidak. No di ti mangituloy iti legal action ngayon singasing tinagpatulungak nga abogado. Paul, pangaasim. Di mo kumamatan aramidan a komplikado ti amin. Ulitok mo't nga ibaga. Saan ko nga aramidan na komplikado ti amin, Jana? Ilablaban ko lang ti karbangak ita anak ta. Day talaeng. No kasta, inawagan na ka ni Jana, anak ko. Wananang, ipilit na nga aramida ka na komplikado ti sitwasyon. Nay, apay kay asikat ipabasulan na. Katno iso ti saan na nagtungpal iti na pagsaritaan niyo, saan aya? Day tangarot kat nanang. Di ka pa alilaw kan kwa na, Paul. Laglagi pa nga iso tinangkarit kan ka itisina. Nanang, Ay, talaga sa balit ang parparikla kanyak, Paul. Ngamin, nagturod anang karit kan ka itisina. No simple laba nagdisanyo apag kinaawatan. Apayanas kan nga agbanag iti diborsyo ti estado yo. kastamo ti pampanunutak iti damo. Ngamjakon kaya't aburiburan pa iti panunod ko may papanit iti taabanag. Tilangan na patag kanya kita. Kat may laban ko ti karbangak kita anak ko. Ay, diyak ko makayat nga ibaga da ito. Anya nanang. Apay adi ituloy ti kayat yung ibaga. Ay, saanan, Paul, anak ko? Lipata mo day jay. Saan tan apagsaritaan pa'y? Asino nga taday ta? Imposible mat at abogado. Katawan mo ti saritaan mi ita. Coming! Paul, Si kamot gayam, Jana. kaya't ka kumamakasarita. Pangaasim. Sige. Dumanon ka. Kayat mo nga isanod ko ti kaso amang irupir iti karbangak para ita anak ko. Agbala ka din, Jana. Pangaasim ko, Paul. Diyak kaya't adumanon iti kastoy ti amin. Saan ko matakayat da iti, Jana? Ngam sika ti makagapo. Naapay masapol adumanon iti kastoy ti amin. Simple lang matikayat ko. May pa iti karbangak amang sarungkar kan mangala kan na Aliyah iti sidong ko, tunggal batang ko. Kasi iti napagnumuan ta, iti kinid daw mong agsinatan. Pangaasim, di mo aramidan ti kastoy, Paul.
Diyak kaya't amapukaw iti danak ti anak ko, no bilang tamaaba kak iti kaso. Ni, apay ang madanagan ka nga ang mga numaabak ka iti kaso. Paul, Mga abogado ka. Amok akabaalam tagbayad iti nalay nga abogado. Tapnong may adayom laang kanyak ta anak ta. Ngamjak itulok da ita. Nang runa pa'y kat sinigurado kanyak ti abogado adakkel ti laban ko. Agsipod ta duwata ang nakapirma iti tulagan maipapan iti karbengan ta ita anak ta. Ngayon paidam mo ita kanyak. Apay ngagsangit ka. pangaasim Paul. Diyak kaya't amapukaw kanyak ti anak ta. Di mo dayo kanyak ti anak ta. Pangaasim. Anya ti kaya't masawa. Pakawanan na ko, Paul. Pakawanan na. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka dyan. Apay akas ta ti jar mo. Ilawlawag ko kan ka ti amin. Kat sapay lang ko mata maawatan nak. Sapay lang ko mata mapakawanak. Anya? Itapay lang ang pagpakaasi akon kan ka. Pakawanan nak. Pangaasim. Di ka maawatan. Anya ka din dagita nga ibagbagang. Dumngag ka, Paul. Kat sapay lang ko mata maawatan nak. Iti dayta pa nagsarita mi ni Jana manang Emmy na ilawlawag kanyak ti amin. Isumat lagayam anaturod idi anang karit kanyak nga agsina kami laengen gapo ta nakasarak iti sabali a lalaki nga iti panangipagarup na ket nasaysayaat ngem iti siak. Ama ipaay na ti amin akayat na. Sipod ngamin si Maya at ti estado mi dito US, ininot met ang nagbaliw ti lifestyle ni Jana. Nalabit agaputa dakdakkel nga amang ti matmat gadan na ngem iti siak. Iso nga arig na tinagibasit nak. Ngem dakes tinagbalin a bunga ti kasjay a lifestyle na, tana iturod nakpay a ginuliban. Tirigat namanang, manangan lilaw met gayam tinangisukatan na kanyak. Kat idi agbalaw, ininuten anapukaw dagiti sanikwana, kat si uutang pa yun, gapo kadagiti banag anakailibsungan da iti lalaki akadwana anang lipot kanyak. Impudno kanyak ni Jana ti amin iti daydi ayu umay na iti pagtaengak manang. Kat nagpakpakaasi nga isanod ko laengen ti in-file ko a petition para iti kustodiya ti anak mi. Saan nakadakas a tao, manang Emmy? Nang runa kat ina ti anak ko ti nagpakpakaasi kanyak. Wan, aklunak ang nasakit tinakam ko iti naamwak apanang gulib na kanyak. Ngem iti pagilyan nga ayan mi, open-minded dagiti umili, maipapan iti nainlasagan a bambanag. Tapno agbalin a legal ti amin, inawagak iti daydi matlaakan ito ti abogado, ket tinalantan ken indokumento mi ti amin a masapul nga aramiden, tapno awanen ti rumswa a parikot. Saan nakapaidam, iso nga impaay ko ti karbengan na para iti anak mi. Pudno anarigat para kani Aliyah ti amin ididamo. Ngam babaan iti kanayon a panagkid daw ko iti panarabay ti namarswa,
Nagbalin an anayas ti amin. Itamanang agpapada kamin ang naka-move on. Pasaray umyan kanyak ni Aliyah, wano saan, agawid iti ayan ti inana. Ininot moten ang makabangbangon ni Jana iti pan nakailawan na, kat ininoten ang makaipunpundarmanen. Daytoy ti pakasarita akmanang, kat sapay lakuma ta nakaibati iti nabalitukan nga adal. To'y pagayam mo, Paul. Paul, pagayam ko, umuna iti amin, agyaman akmet iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Sabali ti kanawidan di taayan nyo ita pagilyan. Sabali met dito'y pagilyan tayo. Para kada kami nadakkelan mi ti kinasagrado ti sakramento. Medyo marigatan kami ang mangutob iti kinalaka ti panangaklon nyo iti amin no maipapanan iti nainlubungan a bambanag ti pagsasaritaan. No pay kasta, mamati ak nga agserbi nga adal ti inkain-salaysay para kadagiti naayat a dumdumngeg. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Bintun, mapu